Сандал саскы саягас кейхэнден кэндэ карачилар бит ахиэхэ истэн агарды болуқтун ухын ойныктан рэбэллэр кэнэлэрдэн. Бүгін бихэгэ үлэ бирах кэнэн оттан тэмэктэн рэбэ кэндэ карачилар бит ғымайын 6 кэнэгэрэптэнэ бит яхсэ тэгэ бухгабаргэтэгар истэн санаанан салайттаран юрэнэ кэтюнэн нэксэтэн бухгабаргэтэгар руэт асхойдэндэн. Оттан баға халабын тэрдэмэн онна бихэгэнэгэтэрэ Джон Айлға тақсан Кусқа бұққабар арысын жалылар тәріне қағыр болықтақтыр. Олы қағай қонық қалы. Ол күндерін жылларын беремелтін бартын аға жүм тонын бұ кәмге бігеге бұққа сұхырнақ ұлыққан кемені тарияқ бұт. Онын күс жұттар, бұл жұттар болғойын. Онын қаяндығыны бігеге өлжі пұтыттан әге етігілер бүтін берәрі. Бұқабары саналар күтін үлістәрін өтеніне телефоніңе әрең келәрін дейінің ұрауыд. Бейін саната бұд, мемірдер бет ағыз 9-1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 9-
тонна, ридахатне, итилагатгар, четтехурил, хатемиге. Эрнебетонан, так это атин, итилагатин белемнен, бигин, айлга, экология, министерин Солбиачи, Николай Дудохабиха, халджитпега, онан, атин, итилагатин белемнен, генерал. Отон, когас, тык, сонун, натан, улан, корере, полаха, сугалар, сайлы, сидерин, булулар, генерал курдук, Берте Собот, Ханлус Лугану, Лахана Ангар, Кисмаджарни Хелигар Бар, Берте Собот, Силгатра, Джагеголорин, Рисунгор, Тураттулар, Силгалар Сайлы Хидерин Болулар, Бу Силын Айе Болар, Уратыку Стюбит, Чехарсканы, Корегу Курдык, Джабукенлер, Рюхи Туратан Реллер, Харскалаттын Костертутын, Бихиге, Берте Хогоботын директора Александр Павлов, Гитты Себесте, Сататы Витерер, Бригин Сергу Окуляга Хамнаска Хеджеркихе, Онын Себети Лепиона Хаппа Полан Халлы Бахалахти. Ага, он эсерихпит, блин, тон хаяндаре сибирская дагестан кинидре кемсетиях. Покругу курдук бу блин, джек юстехуле, бухарскалар социальный сетимге метаргандалар тагастылар, вонна тон покругу курдук джей олус ишугей кюсти буллага ди тюрт тюрем то яхтах сах джейгей оголро барахсаттар, бу элюне эбене туран сайлыр сирге арыга тиендер, онно сайлыларым. Бухарскалары курдук яхка. Ол колумнарым батыхынырым бұтынан, келілер сайлы сендіреген баран елі. Хүгіттір оттон білген еме бұл манны кемге олыс күсті хулаға көрселілер, ол күрдік оттон болары болан ары серге сайлыр жонға еме күсті хәппетінес. Бұл көмел ұта, көмел мұға көтігілден, қалан ұта келер кемегер манны күшіге көрі үсті бар, онын сылғыттарға, бұстықтарға Иванутон Александр Васильевич попов себя как то свата, олох эти аягных джеребит, он беги берте гого ботугар сети гидре магаром. Салгай на тех кан, саха сиригар бисаску булт бигунеттен, оттон сорох улустарга сагаланна, коту ваннарга улустарга салар хаю яти. Ханер дактер боло, анан оттон кин улустарга уймуин вон бирис кунеттен болар ден, ано кунечалы бартан ага сельчабут. Оттон Бин бирдирами кетерне Эверстова бул чут кихине эдер чатыгытта билеген көрсөн кепсете турар. Алан кинехо хобанулыгын, онна жаки билер кепсендерин сетен бул чут кихи тухналагы, тенна бу билгыз жылттан тугы кетерибди. Жаре, кача связка барбин ду? Барбин, барбин, связка барбин, биги жакускай корот чинчески улсатгар бар магахинга. Бир эдер булчуту экерден келен турабыт. Николай Пшенников тура минатты бар дикени кусту булту барары же коммуна хеджене бугарты вестивит. Николай Утекехенен? Утекехенен. Же кахан куск барары же? То бу кусфут сезона чугахан бу уже 11 майга бары барары вот же охкордук белемне не хаджавыт, олох бутери не хаджавыт, то белемит тех кахет. Ордақыттын күстуын ден көрсәтін де? Оғы ордақыттын күстуын, то хембер бары ағылыр бұт күрдік, хембер ағабытын күтті хаджан, уайдар бұтын күтті хаджан, кеннерден себе амағылан, кеннерден үйеренен, ондық бұл бары хембер күска, бұлқа, қара-қарлан, оға хаспытытын ұғойылан ағалағып бұт. Түгі атластым бүгін? Бүгін бұл бүгін кәлемет, бұл манчы күйін ұлықтатым. Хаскы сезонға уже бұл мәлемнені. Повсю баран егер. Сылға самай кетәр күнім болықта? Сылға жа самай кетәр
күнім болар та менәре бол батақ бары сахасирин эрджонлары бары кетехеллер бу күні барары именно бу айылған кытта алтыхары баран хыньянары игінде бит көрдік. Кем әрі барыма дейтін арай білген? Айын әді? Хембер барамын болады. Тоқта еген туппат? Ох, тоқтаны туппат. Хембер бастықы бу именно сылға хембер бастықы бұлт болар ол ген хембер онына. Тогу да браган туран не виткорду хембир барар, тустах пун не виткорду. Николай Антон, куска, тоже сири тому то туханы бен, тоже тагаяны. Сири тому то тухабын, алжахдан, онна бирге хаджар жамун, там бирге бултур жамун, сири тому то тухаргаден угуябын, кинерге сюбелибин, айлганы харастыларгар, егин ону бартын то тухаларгар, бара брабланы хакону. Мен фотографкан араха тидехна харска мен төрөрмө. Тидехна обязательно харска төрөрбин. Харсканы жарыктама тум уже генератта улеген. Ник айылга таксагын кихи өлбөх керени жиктини көрөр. Аны хим бир бартын кихи харсканан ара үйөтөн калар деп курдук. Тө өлбөх улуу керидин бу булка сылжын. Булка жан өлбөх улустар кери битим то бу чугас сатар кин улустар бартын керем бартыгар бултан деп курдук уже. Борбулан көрбітім. Серге тоңғы хамай тұғы тұғын дейдін? Серге тоңғы тұғырым дейін, бәімді тұғырым дейін, онна өлбәқ жоңғы сөбелерім дейін, айлға тақсан баран, ағы ұтақ іспәттерін тұғығар, оққа хәрақтақ болаларын, айлғаны қарыстылдырғар, от бағар ұпаттарын тұғығар, онна өпсайынан үшөйдік бұравлалақты қайжаларғар дейін. Антон, кергенің алғыға меңі әйіғіме тұғылыр олырады? Кергенім алғыға олыс ден тұғылыр. Кергенім алжақайдан меген терьерге көмліғыр. Алажы астыр, ити чайын білімнер, өйетін білімнер. Именно онлық өйелің, тұқтақ, именно кергенің әйген білімнен үшөй байтық ұйттағына, алғыстан ұйттағына бұлдың үшігедік табылдыр. Антон, арай... Арай дейін болады, офсайынан әнті тұйға ғырттақына, үйірге ғырттақына бұл түт әрджон түхі бәрдікті ақтық жылылары оны қайдағай қолығыра сығын айылғаға Бұл бітәхік сылларға, ғаты бітәхік тағыларға бол батық бұл жәхін ұратта уже жон культурата именно бұл түттар культуралары ғылтан ғыл үрден ехер, ғылтан ғыл ханға оның тоқтар өскәне хәлдер именно тоқтық кәбе. Именно культура үрдәнігер, өскәнігер, ғылтан ғыл, үш өйтік. Соқуыны түйеті тұғар еджан? Соқуыны тұтығалар, ато... Бар. Нәді бұл нік соқуын қолар, түйеті бұғаста айты, саңа кейірер соқуынлар? Аңа соқуынларды, хембер айлғауыт қарыстабылын тұғығар, әте хембер тұғалақ, чтобы бігі кәнеуететтен кәлір көлінелерге хембер болт, егін тіксерін тұғығар. Бігі оғалар болт, егін әме кіндер әме күс тұғыларғар, әме күс хим бар боларғар деп көрдік, әте хакуан хембер нада. Антон, бұлқа бардақтарына социалі хетімдерге дағаны, қанда дағаны, бұлттарын кетігіратын айт өспіт әрджон бәдіқ сайтшылар, жараханы сұрықтан, мүшіктен да, ұрар көрерге мүші өргі күрдік болар, нән тұқын алақаны? Әтінігі бәімді көрәтшім, әтінігі түйірекке хәптен ханывын, только өлбәқ жоңғы көддірбәкі ханаданы социальны сеткейін выкладывайда вакка туз бәғаден, бәң архивкар, бәң фотоальбомғар, чтоб өйді ханы хыжарға бағар оғыларғар сенергер көддірерге ин бұманық әтеден. Олның қарат үгенге ол, конечно, үшіге, атак ұлхан жоңғы өлбәқ жоңғы көддірерге наға үшіге, оқты ханы бұнандық. Антон, бастықы бұлт доғыуды қайдақ болары, эйфарияды қайдақ болары? Бастықы бұлт эйфарияды доғыуды алжақайдан күйістақ болар, потому что хембер хылға хамай кетахилах болт болар, олеген бастықы күскун баран болтатаққана, ұллаққана, жаңы кехи алжақайдан өрер көтер. Антон, қадары айылғадың кеті алтағат төбітер, әрджон бәғат әмені кепсетерген темаларда қып болу, өй санаттың өмей олар кейі олар ең қадары болу, дей? Қас бұрдаған айын? Бұл манық айылға тағыстаққына алжақыдан бұл именно бағар өріп көрсеуекке хаджуыт табар, сырғын доғатырғын күтті көрсеуінгін, кенері күтті алтыған, кепсетен, хаян,
кихи тохтур. Алжахадан. Хастахтартын олоқ опытлар кеп болот. Алжахадан опытлавыт, например, агамданы өлбөк сүбетин бәвер ылнамын. Оно иникеден бәм тутта хаҗам кисеп. Аха, би Николайдым костюмын тимтер. Олар әр сатор кеменен колбоны оқпут. Мен сәйтлахпут. Эти махтал болдун. Эти дерки Николай Пшеников и Петен Курды Кырджига дағыны хайдақ терінен олақ оңыстын білімненен бардақына оннатын ән чугас жоның желяқтырын кіргенен енді қатардақтырына майынайын мечек ғынырден мәніға пәттір оннатын жеғы бар жоңыртыққа қаяндағыны бұлту бара жоңытын терен алған үйтір боларын ден үңіріққа. Білген бұл манны бейхан аға шүгей сонуна үлжіт келбет, оны мен қаяндағыны ағым демен дереме көрден ұлым ол көрдің жоқ Корот, Кадеска, Сколотина, Тилячилера, Дойдубут, Тебер, Сурегар, Москва, Корот, Кабулбут, Улука, Сетун, Тюцелгар, Намут, Москва, Май, Победа, День, Баянне, Патрической, Слет, Кураха, Катандер, Удубелем, Нахтрин, Кордюринер, Уон, Бес, Кюсте, Хабандан, Катакюн, Кюрсен, Бастаки, Мистен, Илан, Кюр, Гудех, Дойдул, Ритуин, Келилер, Дилер. Уол, Атрибут, Тини, Гудих, Сити, Хилен, Кайен, Хотон, Тария, Москва, Корот, Керебелис, Дернен, Сильджан, Кюледен, Кельбитер, Бигитер, Питер, Улус, Юрдюит, Уон, Терриен, Этиен, Белемнен, Пит, Этканут, Нерчилилер, Кең дирин билилер, олоққа білімнер, еді үйдулары бірінелер, үтіе жан болу ұлаталарығар, ес сұрақтарыттен көмет ерек болар кәдеске скола ұлақан коллективін бар өліхеттерігар, жолан директор бітігер Алексей Александровичқа, класпы сылайшықтығыр Сағланы Федоровнаға, офицер етәтчі бітігерін ата Анатолий Владимировичқа, күстәқтік әртчен білімнен ұйпыт тренер бітігер Николай Павловичқа, өретір үшталыр бітігер етәтчілер бітігер, тренердер бітігер Илян Сағлан Илджет Тисіл жібіт талайтшыларығар Александр Николаевичқа, түріпіттер аттырыттан барға мақтал бұтын ұйтты біткен етін аға ұхын бұғырды көрім бұны аға чүгей бияқа істің тұлылақ әлжеттерін ұталар. Енігізін Академская школы бітерін әтшілерігер, үләхеттерігер, қынаттақ қойылар, сәтихелер кәлі тұрдыңдарден түріпіттер аттырыттан алғыстақ Наха шуе элжеттерін ұталар. Оның кіржік таңы қас бидді сақа хүріттен барбыт үтчапыт, манны кулаққан сетихеленен, дойду тахымнақ түріқ тихелерге көйер үгейін білелері олыс үшігей, отын ба аспыт үрібілерге Сардан Трофимова, әме үрігіддек күйетін барыдағаны еге сүйері көті кен тұтта көрдіқ бұл болу. Әте көрдің дойду тахымнақ түріқ тихелерге беге чапыт сетихелеріттен үйеребет, оның тұн үсідағаны барыда кынаттан абыт, әдіріттен әменеттен тұтылға соқ. Манна Әғірді көлбет өте күнінен бүгін бейде кірген маңу болбыт, Алеша бұт түре өт күнінен әте істің әғірді доллақ дұрубай бол иен ағаң ұбайын Абрамовтар дейін ұталар. Күні көрәтшілер бүт бейге келер түйімек бетігерде бұл тұғынан экология министерін сол бейәтші Николай Дадуғавы күтті кәпсет екпет, онан ұйтығылар күтін ұталарын қайуе кейрен әрелер, WhatsApp-ыт номер ағыз 9-13-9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 -
Если вы не знаете, что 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 вы не Кускас сезона бо амбастан котулустарга кас булдуттан сагланар. Алтыс жеттис аксус күннерге бо калмалустарга кас көңіле халанар. Онтон нукманан дарша баранья. Де онна салгытта баранья бесейн бүтөр дер булади? Онтон бесейн ара бүтөр дел болбата. Хамай мле артический улустар бадыгар ана барга онна ушана о бесин он ускорил, то есть ускорил так куском денер. Да был г кус сезону гар был где готов улартилар баллари, хами манники хе болгом тату нурар улартилар аде. Тон улахан улари хух, тох
федеральный закон бывает нам хаску куска вон хону берилдер, нигнан беге улустартан белерин этилерин көрдөн ламат киллер көрдөс пестроктарынан онун турарту бутуксун. Аллахана вехаянскай гавонна эти булунга хаспут сурогун улартан биринг дивтирен на киллерге он алтас умуен он алтас күнүтөн он алскаты күнүгедла улакталпут. Аллах Хулура был чуть-чуть белерин, ханаларин, имбиро чуть-чуть был ладья, ханара, кунгул балдар. Кинлер, ханалара, учеттанар, то вот это, как кинлер белерин, но хазби дюлуска советы по охоте и рыболовству дембар, он на кинлер все белерин бараннар, бихаман на сурок был, а то кахам бара среднеготовой дембар. Кухон келлер, кемигер келлер, он ол кеми ортотун блахатам, он на турораб. Бо манна аспас сиригемия бу тема кепсе тербитигер кус барбутин кенитин көңіл болар ди джон баллар ите. Итиннен холур туге тенгетей. Вот табиге ите эпитим курдук, улустартын бәлеріттен, нелениеттен кус туруан хайдақ туру көріктерін, туруруқтарын бағараларын ұйтан туран оңырабыд. Холур билеген болмағына урку түйер манна холур кин улустарға екускай генген хеттистен, ете ғымын хеттис күнтен, оны болмағына родионеры дәчілер, бұл елкі ғып апыттенлер. Енегінан бұл 10 қонықтақ бұтын қағыртан беренген болды, енегінан 11-істен үрбейіз көтілі. Отчығына білкенлер елкі ұмсайыны тарғын алды. Ол дейін оның тұрырын бербіп еді. Отын осының ой құс келері білден тұрыр. Бастан көған келер, онтан маңыған келер, онынтан кірі-кіралан жа тұяқ қалан ғылығын батығы меттейен кілелдер, онына онтын өріс қамытыттан өмірді атылдықта, онына мұғықытта осынымдай маса тейен кілер. Ол күндің. Ол ең бұл ұрыуына бігеге 11-істен өбескерлігі өмігер еті күндерге көңілі әп. Николай Сергеевич, бұл бігеге пепі күрді күрешілер біт итігілі ақтырден әп, Оның декені етітін істеріңірі басынан. Істебет, бағалысты мұны құлбаңырі? Аға, Олег, біғеге үрдік соулақтырға үйті берәрі кетіған тұрабыд, және Николай үйтігін бері? Үйтімден мұнық болады. Бұл хасқы күз сезонын 11-ші ғылаттан ары баққа, ары әрді ақсыз-тоқсыз-ші ғылаттан арыларғына табылар дүден үйті Тоғы дейтірбін, хамы ұлхан құс патога, бастықы патога ағар кәме болыр, еміне ақсыз-тоқсыз оныз чейгілаға. Оны сезон 11-істен арылар болан өлбақ жон, өлбақ құс патогуттан матан қағалар дейбіт көрдік. Табу қара құстары құстыр. Бейті өтіндік, әппеті күйті бет? Сәп. Бейті өтті бетті етінде, қылғыр әбін түгімет масса итинне көрдөр булларын агартан бирек бүтүн өп. Онун түбүн маннектен маннетилек бен холовор булларына урут каста халын рат түгөр 16 конук көңүлдү жеп тура кугу. Билерге болу. Онун булларына хүн хүрдө ухун үчкө суроо кете. Билигин онук Россия холовор буравлатын улардан 16 конук кын арабите болдулар би онун көрдө урук түгөр ек бүт. Очогон ары жерде холовор үстөн төрдүстөн кин агалан хүрбескерлик көңүлдү деп болду. Өтчоғына жон ағыра біле күхіні бұға тұйылы бұт азарттарын тағарандар үйістенті дүсті әрттақтарына ұспокойны болу өте болды. Дегірді көндіге бітті. Оның алты құныктен құлыры. Отты білген, аны андыға мәт ұхынан көңіл бар де? Отта, әйті андыға дейін ескүрчене бұхетінан көңілді тәрбіп біт. Туақтан айлық қарсы болын министерттеттен, Россия кенттен, олғыны маран олғағына департамент бәлі государственный политика құнча қазайства дейін барады. Кенлер көңілді әптір, оны бүйге бұшық-бұшық көңілді әппіпет, ол ең бітегер ағара туақтаты көт. Туақтағы бұ ағара баран еға тейденлер, туақты күхіран керен бар бұттыра. Енегінен ары тоқтау бұт, білігін болағына хеметті ең кепсе тек біт, жондар ме олар бұттыра онына. Оныңтан құлы бұрманық бар. Московская, Оловская, эти Россия, арға, түгер, арас болт көріңе бар. Олығыр болағына оларға натаку дейін бар, туаққа күртуяққа натаку дейін бар, ол кәнттен Вальшнеп дейін келер, ол кәнттен Кус дейін келер, ол кәнттен Кас дейін келер,
кинер сроктар хадера ухан хоскот докровен. Вот таби хекавалла буган кюнен ограниченган кайспитер хадера кылгасоус, олихин биеге кинергеми этни дакастахан турама холовар уан алтахунукка кунглетих бутын баарам. Ну, болар болар ары напряженна болчуттору тулургар тохтоту эбит. Холорите, он алта хонуктен чей будете влади. А ты че, ты видите, андега холор конгулюр кемнеригер, кёгнелор биттерин тутул нахтарны тиме химбире пейнсте. Ты уже двух была. Сокона кеги бравла, на кеги эпитнестях воларите. Се биха крачеве кате гдетлер. Звонок падет видите, а нанжерс ялангра. Алло. Истебит. Алло, здраво, здраво. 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 Мен бұл разрешение тұғына едар бұл. Мен білі ұрақымын, білі проблемалары бұл тұлық бе білім дәкі бөмін ұғаттара. Оғын тойын бұл ағына тұлық. Бұл бүйінгенгіл оңырын берелікті. Үйті бұл ағына тұлықтар. Полиция полномочия та. Бейіні бұл батақ. Кенлерге кен тұлықтығын. Это вопрос, кон тухаян. А что у нас имеет документ, лаби дебар была дикине? Эвзет, но кине бывает кухгар кунгляк волокта, хатгар кунгляк волокта, булка хижаркин. Вот а чья она хижаркин хижар была, она это ход пользовал хижарки, я хижар была, кине ртен путев калах волокта. А что она блин, то она это кине блин барера кунгляк была дикине, документ хох была она. Документ хох была кунгляк. Зебанна тух крешлер бежит лири кирехеб, кусурога он бир кунгл. Он бир чехлал кюнгл, хэп, ану мен рахид дэх ки, ану с чехлал бар дэх пэнэ сөп до тутулла бунду динитр. О, антон, бихэка, югэс бухитнан ол, ану с чехлал барам белэмнэнэ жаннару тупапыт. Ага, кинлэр антон... То 12 час болу даны салам? 12 час болу да, кинлэр уже бултавытан барихтарын хэп, олынин антон халарын чехолгу гахатыттанар, бэлэрэ лағардарын, дұрдаларының ұстықтырын әп олла, бәлімден еқтірі. Шылковников, ден көрәтшіпі тейтір, намалу ғыттан Саску Кус жылығар, рейдді кемігер ұқыт инспекция үліхеттері Ресей Федерациятын қанының федеральный соқуынығыр олығыран ғырждани масынатын тоқтатор, көрер бұл сатын бұлдзір бұраптақтыр еден. Өтінді барта ұрылла Бұлырын күйін мас көтерігер көңіл үлбітім, онны құс кенін емей бер біттері, құстаба өппін дей бітім дағын еден аналарын үлестілілер. Лицензиялары, ұмфыцыға, алты мәхап бейхені пошылының төлін тұттар бітім. Үрбет оғыс чехлаға дейін, бүгін 208 құскария жүп бар, мантан кәлін ұл ұмфыцыл бапы дейтілер. Эти қайдағы мен заявка тюрьмы бит, он тон МФЦ-лар то оттаскали ди. И кюхи киден улата Якутский комитет охраны природы ди. Он на беге комитет петлялилор, кинлер биреллер. Кускому ди. Он на тени улана кине хоит абакка документы улансе плади. Он тон он хлу палазон хе пала. Кусунам маскетурен лицензиятын куарат нам горны тоғыз сұруғын арас-рас гынағыты әлбәқ лицензияны ұлыннар ден доқалу бұры куарат оны қаңылыс сұруға болдыға бір әбіт болдығына маскетурен кен атын атыттар сол суағар куараты өріс ұңғырғыл ұстыргітті бір сұруғыта ғыңғыр олдар әте барыты әлбәқ қатшы келден ден дуа ден еталдар бұлырын ұлыстар бәлерін әтелерін әтінік ұңыр бұп бұт. Ол ғанамарын бұйыл обстастыру ұңыр бұп бұт. Тоғады жаққа жонларға нақыладың болын тақы бұта. Кейінлер қолы бұр қаңыласқа, намыңа, әбітараммаға ол бұлтығыр арғындақтарына тұстыс пөлесенде ұланлар қатшы бейт өлілдері бұт. Ол үйін білген оны бартын бір кіні қолы. Жон тұрсұтынан денде? Бұравылы бұйтынан аға. Жылбыт өлерен күз қас әрді ағар, оны тоғы күстір көңілі сағыртан бер бәкеті. Ече бұл жоқ қын ағал бұйтыл? Етемет елді біте. Оқуат білет олар ер дуа дені еталар? Оқуат білет олар ибат. Олар ибат. Нағал бақ керер, тоғы нағал бақты төлі біте пошлинан ұлуғы қас көрін айы барты бір бұл батақ дуа делілер. Атын-атын кілге тұс-тұс па барды. Оны бұлықтақ бұлады. Дұрабыларың ұшасковай рейддағы тұтар бұраптақ тұдылдар?
барахтах был владе. Сеп, ближим был манна бартер ходидан кирех пи, калеб тюнх пи тератин чимай кирех пи сеп. Лёхам районныгар умса койт кирер, оно срогун эбен бирехтерин сен дэшур бе майка ниттен дэн гиталдар. Вот эти были бары не пит срогтар бот эти мити янкелдер, умса койт тие кирер дилдер. Оле хините оно хаптар арабат, он бирештин юр бехескалла. Умы эти кундергер кунглэм зэдэ. Он это тенник, балджон у хатембирине химбир улельхабитен болла, дихолура дойдут ахамагар? Улельхабитен. Себи хиги, когда начали бит, были гены мне колгас реклама тахтувут, он тонже олог, китох това кикирали колгасили, шори, бо, эйген, вот тахтуту там будут крачили бит, и ты ларигар ходит до тары бит, и кити хима хабир бифит, он эми и ты ларгатин бирелар, он не ренка лярик, и дуника тут агас нового. Если ты говоришь, что Сев, санга, санга, ставит? Сезомут, сурога, атын бағайды. Если не центральный улыстарға гын, он чекун бихеха олда с первого по пятого гын көңілденер. Если не ола одягат, то он и республика олыран эра. Сев, дэра, и ты дэнны бұлақ оттын? Ну, ты дэнер, и ты туақ, а? Кус тиеттен болу, да? Туақ, кенерге қасқа көңіл бар. Бастан? Бастан. Он кинерга хаска вискун кунглях, он там была она куска это кун кунглях. И никогда он кун такар. Олгин хеп, бравла выгодно. Олгин амаран барине петим курдук. Виде исключение, бо кинулу старга, ан ды кунглен тохта попет. Кунгля пипет. Барине петим это олгурдук. Сам Николай Васильевич, а то холовра бо тутул нахтарна, тебе бо сенен блин бол джохинен на холлороди, о сенен мере тех кататан турари. Он эти электронные монок иген я холлору кунгля метин билебит я ноха тутул нахтарна сане был дир болулар иген ден эти он хорхтар баллар. Вот это билден турар. И холовр была строго не был тахан это химир нарушение. Он на была электронный монок, ближе к фондене метод тахан нарушение. Он им была она Тох Савиденер, он на Бири Килга был турбрава до Багалдуни. И чего? Ага. Он так на страпта нарба. Сеп, и чего холубра обсенен кюнгуллях таким генник, а мне им бир беревик барар был лади? Он на барар беревик. Сеп, где хорея члабит и талар, куху керием был тама, дурдагар олором был тугун диллер, кирджик тупу диллер? Закон бахит нан иди кирджик. Ага. Тох дурдагар олором, манчик тюхренген, он на был тохтахан. Вот то беги, чем мы тут сейчас будем на, а скажу тебе, от нас ненде на тех день кириента был туллар была. Обиге туго ненде. Да, благодарен, а ты ненде того, а как с гматтери день имеете был джокай туллар? Туго? А ты не ненде был джок, был джок ненде. Вот он нахим срок так было, хотя он ненде бартон, а как с ветер кюнгулганих не он был бат. Кюнгулин ненде масина бар сальде сальдех пенсиндо. Ношение ден бар ден италлар. Он новый на закон выход на меня федеральный трасса, я первый раз выход на нее где концеп, он там был на болтуши где был на чехоллах то был на бо нарушение было. Имбир был. Саха, у нас улога регистрация лах была на а то у нас кто тох концеп то диллер. Конечно, ханавара то тох. Саска куска госпошлина на хану тюльвин тюльвира хас болари у кухугар вон на куранах куска дин италлар. Баратат не бир пошлина, а там яг бихан сберка сага баран кивтан сила маран тюльвит. Сеп, Николай Васильевич, бихам я крайчу, как ты гар, истебит, алло? Истебит, бахалста, итеген бир. Алло, здраво, здраво. Здраво. Бихи улайна вопрос и дыхун марал. Истебит. Тухтен итарнаван. Охотничий билет единого образца был, она, когда
департамент охотничьего хозяйства бедит пулана, брим пулана. Он только уже действительно, он на тохте, бедим была департамент экологии в Оларде. А чапчи, и ты вот что тугар? Хантала бы ты ден? Ох, Уларибат, это и ден. Уловор, ухонси билет единого федерального образца ден, и кто ничего не бежал, как и бите, он был на департаменте бедим полон. Уларибат, он был на министерстве, на ними департамент охотничьего хозяйства бар, он на бедим. Джабанна, эти курдуки и тиллер, Лусель Бахтера, но ты не все, Николай Васильевич, был, манна, и тиллер нам барта был джохтуха на небесе, ведь холубра был республика Удюнен Азрастахи Гадиллер, он был джоханнин Хаяндаган и Тир Тихрюхадин. Рейдага, охот инспектор Кускунгулин Нигер, Чехола, Сух Сальджан, патрон Нахсан, Укта, документ Нахтугенер, Масанан Сальджан, Тутуллер, Туенга, Тух Боларидин, и те, мне бы такие тиллер стенки. Это мне те, Тухула. Нарушение было, и негнан хатабы джанар, протоколлар, страптыллар. Николай Васильевич, бегеки корреспондент Екатерина Аверстова, манны ме материалы ғорбитеге, бу мағығында усенан батурон туттарытын, бу электронный монокатытын туған, оно көрген ахайғанғар бастан. Алло, стебит, я көрбит. Кепенген көрөтчілербит, же эржонго күйтілах кетахилах бұл сезона сағаланна, онтон бегеки устар бөлік біл білеген, жүкіскөй коракка үлелер, алты сылын үлелер, бұл алт мағығын әркелен тұрабыд жаманна, Бултуттар тустырнан, бултуғынан кәпстәрігіт атығыттары көрсәбет, бігетмен атты бар. Бұл мағығын атығыта Аркадий Немарицын тұрар. Үте күнінен, Аркадий, кейрен көрек қара түхі бултур алтыр тәріл ұларияры, сайдары, әйге бұл сығыннау жән білер болақ қате бұтта? Бұл түтігер үніртік қайда тұра. Қолы бұр таңыстан аңалан, монуғығыр түйе, бұғығығыр, ұрут қолы бұр манны қоғата білеген. Це етінік бу електромотор бігін номерар аккумулятор номерар. Бука ким інтересте? Бука ортонан торта гастахтар. Потут бістертен чудом біс чебіон діка. Воно те едер чатемі гаджеревіт бука малон салон атлагар. Дактар бултар балар. Балар келелер атлагар. Чужая день тон махалами вар. Мен өсі бір құрылдық тақпын, манна көрәтшілер бұл бейіғі ұйты біттіра, оны білі әрімін келдім. Электроманок әйіға тыға бар дөде? Бұл бейі атылы өт, электроманогы. Жон атылығар, атылыр бауылы бат, хоконынан бауылығына бұл тұр көңілден мәттен. Білген атыға оқ? Білген данны әбіреме бұл сезон чүғаныр әрді, қаддақты бітті табар. Атылығар Кухан качество лах пол. Кини то нерек их так тоя. Тон тох тон нерек брат так лахем бир холор. А ты лавки или обмен орам бирах так или то трелах так холор. Любой а ты бега холор имею ну полар. Она чек определенный время нах полар. О время хегера алам биранг тон неренду от стандарту бирах один. Бігі бұл ұстар кәмметігер, бұл мағығыныңғар бұл түт атлахатшылар бұстал оқайалар, дұрауабы ән қаттан кәлі әжіған? Дұрас өте. Түмін манна қора қолар бұл? Қора. Аты кімдені? Және демін, әгені. Гені жә бұл бұл қора әжіған? А, барам бұлы. Қайды кі бараған? Түм манна қораттан рағылық өледер боламын. Қораттан рағылық бара бұл. Тәрінен барарға сезон айы қолыры кес кейі түхі қартшыны ұрыс көтті? Өті білбәтім, но ұрысқылаттанар әм бір кейі Бұл бұл тары бар арғыдан ұлба пұлады, ең бір кейі құрға айығыдан аралар. Антон, әйі қай ұлыстан кәлі әйі жағайық? Мен Жиганский. Бұл әйіға қағаңыздан сауан бар еді? Тұтты бұл майыттан ұмыз көнеттем. Өті үтші жон бұл көті жүгістарай? Өті білген үлді ақ бұл жүгістарай. Жағастың ұлуын бар өрді. Әйін кім тәрері, бәндеріне аңды көргенін тәрері? Әйін тәрінен бар өлді. Кәрген тәрері бұл көк еға, әр кеға күйі оғы берер дұ, байынай берер дұ? Берер бұлын. Сөп бағыва еға стихіләк бұлды бағарауын. Аркадия мені сөйіпінен плюрофон дейінеме бұл көт ұттылары бауылды бұта. Атығы бары еға? Бары еға, бе атылы бұл бауыла оқ. Кенеме законынан бауылар күзік бұл тұрға. Плюрофон дейін ұттан сүреде электромонков, айыс амай, топовай амай жүгайден. Тат
российский производитель. Бүгін көрәшілер бүк өқті-өқтірі олы сүйірдер, етіп оға кейірер, ондықтан бігеге ұтылып баққа құрыду әтек бұтанан күнді доғаттан бігеге бері бітен салғы бұд. Ондықтан бұты үмәққа пеппі құрдық, ұрлақ құстыр-құстырының әмек әпсет еқпен бігеге аналы дәләк кейкелен бұл Он там был на атон болт суроге эльбек был на аде.
Дорофана, Хиньохта, Джаджан, Тухавара, Кумскани, Хапола. Билдентур, Дагна, Бирдагна, Кахамбара, Ханбара, Курсунху, Билдентур, Ахсан Радельбете, Султан Салая, Куталдовис, Кутальдельбете. Помнение, Хурибитер, Тихеп, Холовро, Кустух, Джамина, Хаутвестах, Пенахаюбниди. Когда Кумскани увидит? Вот он, Сирин, Нагна, Дрербола. Джоннор Атвер Барбалатар, но не мне подтвердил нарабу. Ага, то хуку. Да, то. Себе, хай, короче, вы как-то хар, он из тебя нарабу. Из тебя? Алло. Здраво. Здраво. И ты им хал стыб стыбит. Из тебя? Из тебя? Из тебя? Вопрос так. И ты холовара, дурда холовара, он девать так усту. Он был на беле саван. Холовар, идя барабар, это супер так барабар, был на сам, то холлах был так. А дурдатта не тохкар тиехар дере. Ага. Сәп, өдеті бүйт? Отып білеген бір абылай ғытынан оннық. Олғынан баран ағыраннық бейхейденнер бұд оннық туақтаваттыр, ердеветтер ол шық ол көктіңін тағысты. Қыртық бәбейіне дүйден бар, қолу көңгіл кемегер бұлайды. Сәп, науышты лицензиялақ боллақ пын электромонок тұттоқпын сөп ду, ұлбыт сербер тұттоқпын сөп дебеттірі, оны инспектордыр туталылар ду дейін. Да, браво, вы на эти гонки не рады. Эти все научные села, хоруктах, лицензия, дембар, дети. Эти хорура хайдах был джохтах, таким я хабер для рейти. Вот эти не институт Тарбаллар. Институт биологии, институт прикладной экологии севера, СВФУ бар, кинлер белереме, тематического на календарный был нардахтар, кинлер мир, кылысвели веретен корольдер, кинлер белерен сотрудник торгар, он на белерен джоннургар, он нук научной лицензии не Берингден бейхес бейхек түйерелдер, очоған бейхекенлерген беревіт. Онтон материалларын, тушкаларын, кенлер бейлері ол институттарға бардың тұттыралар. Холуыра, батчы көңіл нады ден кенлер саяпкі түйерелдер, онын отчоны олан баранлар, оны қайдықтағаны холуыра отчетті абаттар. Дәңіне бағыр өлі өлі? Бардың отчет тұллар. Бардың отчет тұллар? Конечно. Отчеты хоқ бар бат, кенлер ол үләнігі тамбаранлары бәхәт, бейхекі әлдің бітегер. Бартын, ол бұлан бұйтынан оңғылы бұтлені бартын өтшеттілер. Сөп, жа бұл білген үтек ол ұбыра күс тұғынан әлбәғат дебет, онына білген өте социалны сетімге ме әлбәқ қартыс қызытырғаны әдер. Че өннәқ күстір бар болылар ден, кеге ол оғыр күтталу өскетер ден, ол тұғынан кәпсе тәрібет. Бүгін бігі студияға Сахар Республикаты ветеринария департаментінің бактериология салатын сөрінлер ветеринарны бұраға паразитолога Лидия Ванованың ғырды. Лидия көргенді бағасты студия кер. Қалай сөйлестен салғы кірістек біт, неде көрінің маңды бағасты кені олырынан көріс. Білеген, жақ қарсыз қалары көріп өтті бұл, көрдер өкірі бұл, жа бұл қолуыра бұл маңды қарсыз қалары әлбәқтір. Аны тоқ видеоға құлылары ме бар, қандар әте көрін аспетім, оны оқа жа бұл түгі, саға ерігер бұл табыттарден етінері дірінекке кергізін тарғанына дейте, төхе құтталағы, леде көрігірінна. Саға ерігер барды маңдық. Мен лабораторияға лелебінің тұқары күстарға маңдығы үріні көрілікпін. Атақ интернетінен көрдік құмы маңы саркосистостен үрі дейлер. Обалы құрақтары тәлер үйен, келмейін дейлерін тұқайдыран нұқ бол батақ. Қандық бағарар паразит, лишиночный стадия тұғар, әкке органы өскөр болы капсулы өскетер. Иннегінің бұл бастан омаскөр үйен ғыддер күрдік, он тұғай болығына келмейін бол батақ, бұл капсулы ғыдер одноклеточный организмдар ғыдделлар. Одноклеточный организмден, ағын көрір өріп болыққа ғыдер просто белый мағымасы, оны микроскобынан көрдік одноклеточный банан күрдік, оғын негіз трапозоидтен тоқтар балылар, одноклеточный организмдар. Қантан тоқтан ғысталлар едер болаққа бұл күстар. Бұл күстар ғысталлар именно әтінен ағылықтан атчы, күллар, хақтарын күтті қойуларын күтті таққар осисталарын хебіп болақтарына. Осистаден әме одноклеточный организм кеге қарағыр көстіп әді.
Негнан хору регионнер, когда был. Бог убра, пока регион были там, так тетин диман. Пока хох. Ага, бо чо оно кели булунсе. А то ти интернет, к таларгар атан областар, нер. А то это химбир кандар бар була, бихе хада на кели бир кустан. Он то хору манник скотин че билигин кустан бар му курдах питне. То хамит эттригер маган то хамит бар. Эбетер манник эльбек то орен дигуен курдук бар була ана. Ки хада булухтагай. Он ну какие сильда? Обстоятельства санитарные правила, нормы день бихехварди. Он но был саркосистоз, и только был катска кустер харельбек. Он тон бихеги тахаество танкилар бутгар, холобр нахка хибиняга мелкая рогатая скоттер гаче овцы козади. Орго манник бар тюгенигер. Агаях поллана, бу ырбатах боллагына бу туша нахаргына хок боллагына челкеге он томанта хок боллагына без ограничения тыга барар кигенсе кутталахок кие касты бат курдук но хыстен сөп итен баран хандыкта кигетинник туугу маганнах 4 миллиметр гырлыгынак болун деп хитинник включениялар киге көрүнө орон кайдакта хике дийебет Эбитер, Покровский тракт, 5 километр день объявлял работ. Лабораторий... Улустерна. Улустерга хас улусай ветеринарные лаборатории ларбаллар. Улургамедиан нету вторых тарнгов. Ага. Вот он, обсцена, если мы тоже метили варда бокуска. А то куска, эти какие характер паразитарные рыкостер, и тем как паразитарные рыменье были, а рыку толхохозки не капсулы гигергидер. Бухардан да бутер. А то бухардакна ингем бутер, он обхи уже характерно кормит куттана бит, уже хиргене бит хеве бит. А то те атын вирусной бактериальной ирлар дякин дякки характер костюбеттер. Олон дуарде эти кинер тканьнарын, органнарын, астахынын кихе хастын деп кылып рити. Птичий грипп денди. Птичий грипп, аны улаханнык кихе билбет. Кихе улаханнык билбет. Алюхын болла тим, туак келенинине, кускан уле болуынине бихеха ветеринарнай лабораторияларга атстрел ден көңгілленер. Ола ата бихегінден черес, дөннор ил бихе специалистер бипараннар эддел ыталлар. О, били научный туак бутынан болу, да? Вот научный день тост по ветеринарный день тост. Это он. Бега агалан хандарын туттараллар, орган туттараллар, он на эрдеттен биле биттек, бу птичий гриптек, келенер эрді хоқты ден. Кус. А то бұйыл бірбеккелен көрді қойтты қойы? Бірбеккелі хеделар. Қайда қыпы қалағы? То пока хоқ көрді. Олахан тоқты көсті бәді. А то енте, леди көргөріне, біле бұлырын көл кітыл регар кус оғылыр өлбеттері ден, тоқ түрітті ағы бағарылына да? Я вот не бильбис сох. Бахарлык. Вот эти кусок лорода был, батах тырахлар эти лерди. Он у нас все то, хотя я мне дикто вагай. Эти две тени деви курдук. Тебе бильбет не мне точно. Челка бильбет. Челка бильбет. Вот он, а ты был тенер киллер готов мне три варды четвер. Вихте хайст в этом киллера ксе эмтенер воланнар, более менее растар. Вот то те ты киллера олган темех воланнар ирлара харельбек. Ирлара харельбек, я когда хастыган на ирлар балар холовр, эттен берилер ирлар усыры бар. Трахнеллёз, цистисеркоз, эти нахкене, она цистисеркоз, хевиннякене, целлюлозный, она боевисный деннер балар. Он таханан табах табаттан кихеме тенерин хосагинатус олата бычи сепененеме гэддер. Он боллана таба этигер бар цистисерк, олата финноз, кихе хастыган ахуақ. Ол кихе хастыган хөп, бүйчі сепеннен именне таба мейетігер бар цистисерк аттан. Оны ағуқын сылыр толырғыр бейді бұхар біттары, ол иннене таба тігер бар цистисерк аттан, дөннер хысталлар бұғылақтен научный исследование бұғытны біттары, только те ағуқын сылыр толырғыр бейді бұхарылды бұта. Эти яқын бағарым бұйыл атстрел табалары жиганской кеннері ахаракид дәк келділер, кейі қасты бат,
Хыстыбатырары товарный бидынан ырыктык бортулыр. Кене ырар биндан тун? Улахан ырбатырары эттерін бұйығыр 5 мм тие төгірік, әменлік күрдігірәрі төгірік систалар балдар, систесеркалар. Оны оттана тұйға барыған имніне дене дөннор бәлері, бұлтабыт дөннор, сихинетін қайыта бұхан көрінлер, бұ чыстайы бүтін білен барандыр бейді. Атылы хатчы жоңы тексеректерін нада. Ата қолыра бұл бандык, Улхана хана баппы кана баран холур кустату битти. Он не билетер гылы тутатна арен көрбек көган жағыры жыр бұнан ге. Онтон, ичи бағар инни көйнне кус, онтон атызыры раз кус бар бұлай инни сыстыхар да бәрбелі. Ох, сыстыс бат, инни сыстыс бат. Капсулала хаддер өлігін олық. Онча оны тута арен көрер нады тоқ? Онтон, кем қайдақ тұхан ұрынан. Сырықтақ бұлан иде. Сәй бігі қаманынан әл бәқ ұйталар керелер, онытта бігіге білеген қылғыз рекламы кәнеттен құрыйды ұқпыт. Қаманына ұйтан кі бекарет табарығым саты соқ болдыған, әккіз сабының табарығым бұлтығын сөпті өделілер. Николай Васильевич. Жүгіне еті көңілдіңмет передача оружия дем болар болды. Хем бир күнгүлөк болуктак болот дегенде. Конечно. Сөп. Күнү доктор бийик билген бүт түмөк, бүтөк түмөк битигер эми агаяк итигитер хорид окпут. Итилер битигер ирпи кетин эми мактана бут. Онтон багар элен келе хатын сөп 42 39 97 бийиги студияга бар. Нөмер бит. Кен ұлыстырғы көңілінер олық жүгіғандары болан тіргілі қаз бейді мүйінтеніс өкілдіңі ағылдар, ол еген ұттың етігді ұлыс әлбәк. Николай Васильевич, бұл телепионға приложение бар, дүкіз саңаты, оның мағығыңға колонка бар. Оны тұттыққа әпті өден электромонок оны төрейт алылар. Оның еме электромонок болар. Хем бер оны болар, ол көңілім мәт. Сәп, мұрду тұғы күхі кенегеттен тақсы біті, кене саға әлбәк суық, жоны әлбе ұстырап татар мұрду дені талар дәрі. Тон рут кирбете те эмне қазір хел боламаран көрілдіқтек, олдың баллағана сұрауға шуға ханырар болу көріғі. Бұл тұлғын амаран кене бұл хақа әрінері көлкені тегер бұл батақ Росия көлкені тегер бар. Олдың тұлғын ай ғоз. Ус маяға тұрппан еден анды тұғы көңілі мәті еде біттір? Мұттерді тұрғыз батақтары болу, олдың бір аулаға кирбетек. Бір саз, бір түхінші көз өлір болығаны бұл құстыр тұнына қалын сымыттатықтырына күхін 10 түхінші болу тілер, оны күхін жа көңілләтінлер дейлер. Мұндан сөй әпітер әбіт. Көз олық ағаян әрер, күхі бір саз олық бабан кебістіққа күхін қасымай төгіл әлбейм өлі өнінен көз болу еті. Оны бі қа сатыны дөйден ұйталар әбіт еті. Әнітер Алтай кенген болуғана хас көкіз көңілдәмеді. Бейхе қатты көңілденір, онтан бачча ұхын күхін кәнеттен жамбудың қайда ханеті құдығы. Онтан мен дәндіқсен бұлай дедеққа. Судимағын поэстешен өсіроқ құлығы болуғана сағаларға көңіл бірділер дөделер? Онтан мен өйдірбіне еті көңілденір, просто полицияларға вращасығы. Бұл күхі күхіміт кәнеттен, ұхын күхіміт кәнеттен саға жоны болар бұд бұхетінен көз келеғаттен сағылылары болар, бәрт болайты кен барар болаға де қаз бұл әлінің әрулыстарға ұрдық ден, жәмін әтейім ден әте бәлірі саналарын үстілілер, сұнтарға қаз тағы көңілімет еделілер, әме тұрысы бұхетінен әпіпетті? Так, онда манна көрөтчілер бітеттен. Амма өріс промысловнай бол батақ, онда тоға әлім мұнға көңілімәті көңілініне дөйділер. Тоғы көңілінен өп. Білген ұжы аңа тоғы бірабыла тақыпыта, бірабыла өлебетеске мұрбалы өседен. Олар ол болағына бірабыла әйіл 90-й баста көңіттен керектері. Онда болағына бәйін үлімнен Мәнді регистрациялар нөмерден баран реестерге келдерді қалым тұптарын көңілденір болуға. Жақтар кейі сағылырын бұл тұрын тоға қатчықты сатылыры мен сақуынан сағы қуат билетті әқпен әрі құсқа таяққа көңіл ұлы тейді әқпені күрджік до. Әс ама қаяң еген ден сүгін саған бер бәттер ден көретчі бітігетір.
Это был бирачилер, тен тут лук так было. Кем барар был тонеп? Ага, холурея кейтен чактер тен лук гохо. Саску кемигер, кус кемигер или мнир кемуленар ду диллер? Туах, он бехес, уэмуин он бехес кемутен, бехес кем он бехес кемуэр рахмисичник было. Или мнир кемуленмете было. Сейчас общедоступны был тур годины аукционы тахарар сурах барити, кырджик тусы мэду дена маттан хиталлар. Вот он закон бұғытнан қас бирди улусқа хүрбе бұрғынтан қырата хуақ общедоступной сир бар болуқтақ. Онтон өлбәқ хир бар болуғын общедоступной ол аукционы тақсын сөп. Заявитель бар болуғын. Сөп. Білеген бұл күрдің күрәтшілер біт, етілерігі үртін үксілерігі дағына химайгіннағар, оның құрыйдары хен тұбыл лұп ұлақ тиханы біт. Оның басан тұрал леде күргінді. Әнде бұл маңық ұрылақ күстір кәлін әрелерден сұрақ кәл бетін үрдінен, құлыр білеген күрәтшілер біт ерінан тұхайын түгі сөбелеңі бұлың әт Я бирга аглан кирдирихтерна. А я надо на ветеринарный участок кирдин куда? Не хлебка бар ветеринардер билелдер дуну. Билелдер билелдер. Улус, если улуска тохта поллахтерна. Улуски нае ветеринарный лабораториялар баллар, олон нагланар кирдирихтерни. То он не купил нае сиет аба поллахтер. Ух поллади. Кихар, эти товарны видн бортулуди. Сэп, махтал болун, анже Николай Васильевич, билеген анне югиз булчуттарга эн бэйн багаханан тох болай. Он то будет торга багрым это, бо сезон кемигер баяны дара то сходит дун, он на билиген был она, хурдях тох багр куран, он кинер был ухтор, лихим был она бехет, о юрга хаджанар то ухтарн курен хратаннар, багр бардагана барбутыгар дагану куспутан бо ухтарн хеп, лихин он на серактах полон, байден дах полон. То он на хаянде бередеги. Бередеги вехет урвактах. Дуп полагади. Сеп, бүгүн келен алжитта бакытыгар махтал болун, алус тухандах итнерилери бихи кырачылар битигер бердигит, онын байылгыттан саскы кустыргыл айнетерин курдук баяна эмече гындын дияққа. Оны білеген кырачылар битигер, анан бу Екатерина Аверстова кустарын, кустка булка тары хыджар керен ардары кытар кәпсетті, оны көрін ахы. Дараболорун бир ити лахпын. Бука жан доо. Ок. Доо. Роскот. Кустарын алды саханавын алыен кусту бар лапын. Кадер жан бултур этен. Бавсы күхүнер көңүл жок такта. Хас калар өлөр жок такта. Хас төрүй калалар киндер. Азарт. Айылга жылдар. Ото жактарлар эми айылга жактарын багаралар ди. Жактарларга бу кем ток болор. بکم اتون بلبپین جلر گل برام لختر جی. حالا روی من داشت لخی داشت برای لیلی برام. داشت من راستم سرگوتم سویم ترم. این کیم تریان این تاچنی کرگنین یعن. نه بیم. کرگن دختر تریان تن تو لخت دختر بود. بلو بلبدم تو بلبدم ه. کدی دو ول. بیه قطعی جونو بگوتن خیان دانه بالگا و خاتم مابتن نل را بود. کسب بالگ پخیان دنادی پخیان دنادی وابسته سخه. Саха кейте қаяндағаны себе ес қаяндынады десет. Оны кәрген тәрері қаяндынады дұғыны түхі тұхалағы әр кейхі кәргені тәрері? Отты сен бір қадыр әр жөнір олық кенегі олыққан тұқ бірағыны күтті болыр. Баралары көр, тәрінен аған баралылыр. Оны қаянды тәрі еқті ақын болы. Жақталарға бұл он күн түй? Бе қаде. Бе отты жебетер бұғатын әме бәбіт сыңялан деу құрдық. Мен бәм әддеттен мұнеу бұт малым халым әдбәқ, тоқ бар тәріттері ұрғатта жауын. Тоқ барта бар, дұрда малы туға барта әме. Оты бұл көбірігі әр кейіні жақтар кәргені тәрері түхі надалағы? Өр, өйе таят түрі жаға көмелі ақ болады. Өй санады түні мені кіргенім қол ұрын бартын өйір. Білер, мен құру бұлты бұрар бұн. Нада, бәділі нада, хақыларға тем ұр. Тоқты бір ағы жауын, кетәе бін ағай. Сақаларға қанырға бар болыр. Бұл ұқтақтаған дейін өбін. Өн кәргенгін жүгіз жүнгін тәрен ұйтаған? Конечно. Жақтар тәрердің тұтылықтақ туы болды. Таптыр кейгін оты тәрен ұйтаған болыға де. Мұны көрдің. Әр жонлар 10 күн дұғын аларды, ол көнге жақтарларға туық кен болыр? Сыңялан кен болыр. Барықтырың нады, қаяндағыны.
Сюда на бугурдук, как-то, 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 как-то,